Ipitsavigisarpara inummut ilaa. Seqinersuaq kaalinnalillaraanna. Avannaanikkami ungasilluni. Imaaliallaannaq tikitassaanani. Qeqertarsuup nunataata sineriaani ippoq nuna allanarluinnartoq. Qeqertarsuup illoqarfianiit 49 kilometerinik ungasitsigaluni aamaruutissat. Aamaruutissat qallunaatut Skansenimik taaneqarsimasoq 1851-imi aalajangersumik inoqarfiulersimapput niuertoruseqarfittut. Tamannalu sioqqullugu ilaatigut arfanniat allallumi tikittarsimavaat aamaruutissarsiorfigalugu. Aamaruutissammi ateqaatigaa aamaruutissaqarfittut ukiut hunnorujut sinnerlugit piiaaffiusimanera. Assersuutigalugu 1939-mi ukiumut 700 tonsit piiarneqarlutik angusimavaat. Taamanilu ingerlalluarneq malitseqarpoq ilaatigut aamaruutissat 1950-ip tungaanut hunnorujut pallillugit inoqalersimammat. Taamaakkaluartorli 1950-ikkunniit ukiullu qulit tulliuttut aamma ikiliartoqqipiloorlutik affaannanngorput inuussutissarsiornerup allanngoriartornera aamaarutissanillu soqutiginninneq annikillimmat. Taamaalillunilu ukiut 55-it matuma siorna, tassa 1965-imi aamarutissat inueruppoq. Inuerutereeraluartorlu Aamarutissaarmiunit kinguaavinillu aasarsiorfigineqartuartarsimavoq. Soorluttaaq ukioq manna aamma aggustip 15-ianni ataatsimualaarneq ingerlanneqartoq. Tassaasi ataatsimoorlutik pipput, qanoq ippa? Suu, alianaaqqaaq. Tassa periarfissaqaraangama, periarfissaqartuaannarpugami ilaaffissaqaraangama. Ilakkaangalaarsimanngikkaangata tamannaqataasuaannartaq. Qanoq ittarpa tamaaniilaarlugu? Ilorfaallannartaqaaq. Soorunami aamma imaattoq. Imanna eqqarsaatigajunnaarnikuugaluarlugu ilaanni ila taamatut pisoqaleraangat kajaannartorujuusarama. Takorusunnartorujuusarama makkualu aamma ilivitsoqarfimmiittut iluinnguit. Qatanngutigut anaanaga aanakku aatakku tamakku takorusunnartarput. Aamarutissaarmiut kinguaavisa aasat tamaasa ataatsimualaartarnerat siuaasamillu nunagisimasaannik pingaartitsinerat Iivap nuannaarutigisarpaa. Nuannersorujussuarmik tigusarpara pingaartittorujuugamikku aamma manna nunarsuaq sualummik meeqqanut pinnguarfiginnermut ila naggorillunilu. Imannallu ulorianartorsuaqarani sissarlu aamma qaqortuni sioraqarluni qaamasuni aamma sissamik pinnguartoqarsinnaagami isumannanngitsumik. Suut kingumut eqqaamanerpaasarpigit tamatuma nalaani? Tassa upernaleraangat kuanni eqqaanngitsoorneq ajorpakka aamma. Aamma tassa meeraagallaratta tassami ammassat nalaanni ammassisaratta ila pinngitsooratta ikiuuttussaalluta. Ataataga ikattorujussuarnik qaloortarami. Ippioqaani majuussorlugit. Taakku angutitatta ataatakkut qatanngutimmalu. Taava uagut manileraluta. Paneraangata aamma tassa katersorlugit. Taava ammasserigutta, ammasserigutta. Naamik qasuvoq. Pilerisaateriarluta meeraqatigiilluta tassa aallakaasarpugut kuanniliarluta. Kimmut samunga koororsuarmik taasagaanni nuann. Ullaassakkut tikittarpugut ilaanni immaqa nammaassaraluannguaq uniakalaarlugit. Qasugaluarluni. Aatsaat tassa taamaaligaangat qasusutut misigisaratta ullaannguutilillaraangatsigu. Nuannertugaluarpoq. Taama eqaluit ila? Suu, aamma tassa eqaluit. Aamma tassa eqalunniaqataasarpugut nuannersupilussuaq. Pujuisarami aamma ila tisaartorlutik panertulillutik tarajorlugit. Taava aamma taasarpaat kinertaatit panertiinnarlugit uuinnagassat. Nuannersupilussuaq. Taavalu aamma niagaqartarluni tamakku sioqqutilaarlugit. Tassa imannanga nukittutigisimavagut tassa ammasserilluarutta pilluarutta pilluarutta naammassigutta. Aamma tassa uannilianngikkutta manniliartorsuulluta imeqqutaalla manniliartarami kuussuata eqqaani allallu timmissat. Aamma tassa aallakaasarpugut nalunaaqutaq apeqqutaatinneq. Qaamasorsuugami taarsineq ajortorsuugami nuannersorujuk. Assaami pilluarnarsimavoq. Assorujussuaq imaattoq. Eqqaallattaangaralugu pilluarnartorujuuvoq. Ujummik inuusimavugut. Naamik ilaanni artornartut nalaassisaraluarluta imaaliallaqaangartarpagut. Tassami atugarissaarlutalu periarta. Oqaluffinnguaq atuarfik. Oqaluffik atuarfiutigisoq. Imaattorta. Atuarnialeraangatta aartarisaajusarpaat. Naalattunnguulluta atuarta. Issiavik issiavik imaalinersivinngortartut. Atortorinikuuagut naalagiartunik issiaviusartaa uagut nersivigisarpagut atuarluta. Allaffigisarpagut. Taamani nutaaliagallarmata. Anitsiaratta tassa arsaaffipput manna. Arsaaterujorujuttarpugut. Tassa ukiorpassuit qaangiupput qimanneranni taama. Suu. Puiugassaasuma. Taamaappoq. Suu. Puiuminaattarsimassaaq. Suu. Tassa amoorutissat inuerusarneqarmata amoorutissat tunisaajunnaarmat. Taava inuerusarneqalerami. Taava uagut kinguleruttunut ilaagatta ataatagami maani niuertorusioriarmat. Taanna matunissaanut tassaniinnissaa pisariaqarsimavoq. Iivap ernutaa Iiva Luusi Nuummi najugalik periarfissaqartilluni aanami meeraaffigisimasaaniissalluni aamma pingaartittarpaa. Nuannertuaannarpoq ingammik aanaga maanimiugami. Taava soorlu immikkut isumaqartillugu illut meeraaffiginikuusaat suli maaniittoq. Isumaqarpoq assut, sissaalu ilaa taakku qaamasuut niunermiilli misigissut nuannertuaannarpoq taava aanaara pisuttuaqatigilaartuaannarpara taanna immaqa assigiissutigaarput asimiikkaangatta kisianni pisuttuarluta. Oqaluttuarisaramigit sumiinnermini suna pinikuunersoq, sumi teriannissat aqissit sumiittarnikuunersut. Soorlu oqaluttuassanik ulikkaarami taava manna nuna immikkut aamma isumaqarpoq. Uannut, uatsinnut. Nammineq inuuffigisaq, inunngorfik, peroriartorfik, pilluarfiginikuusaq assut. Isumaqarpasippoq taavalu qamaniittuaannarluni. Taamaammat ataatsimoortarnera una aamma nuannerpaseqaaq. Aatsaat una ilaaffigigiga ukioq manna eqqaamanngilara qanga kingullermik ilaanikuunerlunga Nuummut utiaartaratta. Taava kiisami sivisuumik maaneeriarama aasaq manna angumersisunga aqagu aallannginninni. Ilua nukissani aalleqqilaarlunga. Aanaga pisuttuaqatigilaarlugu oqaluttuartoq. Tusaallunga ilerfialaarluta aamma. Siaasangartuulluta. Ilua. Ilinniipput massa aasassakka. Qatanngutit ikinngutikkalu. Anaanaga ataataga ilakka. Aasassara nunaqqatikka. Eqqaamavara aamma qassinik ukioqarlunga pinerpoq, ukioqalerlunga. Eqqaasinneqartarpunga, immaqalaannguaq eqqaamasaqallattaarpunga. Qeqertarsuarmiut taamanikkut ima sassiarsimasoq qimussimik, sunaaffa sassarsuaqarsimasoq. Eqqaasittarpaannga, aperisarpaannga, qassinik immaqa ukioqalertutit Amoorsuup saani, imaat, qeqertannguup saani sassarsuaqartoq. Tassa uanga tusaamasakka malinnarlugit oqarfigisarpakka. Taamani ukioqalerlunga assut pilorujussuaq sassisimasut. Uiaasiaq qimmilerlugu angallatigisarpara aamma. Tassami ila una manna sineriaannarsuugami. Tassa uagut ilaasarpugut aamma, aamma meeraannaalluta taamaaliortarpugut. Angajora Tulluaq Satu aquttuusarami. Uanga imaattortara. Qimmit sissakkut ingerlatittarakkit. Meeraqatitsinni ilaqarluta. Aa, arpallutit. Tassa arpattuullugu, taamani oqartunga arpattuullunga. Nuannersupilussuuvoq. Ilaanni tassa pinnguaqqaalaariarluta, qassuserluta kuussuanit imaattoq. Maani saneraani taasagaanni. Taavani eqalullattaarluta pinnguaatigaluta nuannisaartartorujuuvoq. Eqqaamajuminartorujuuvoq tassami taamani pilluarnartigisumik nunaqarsimalluni. Tassa alliartorsimalluni. Ippassaq una anaanama igaavisa sinneri illiginermut nassarakkit tamaani unnakkit. Aa. Anorliuiasimavara. Suu. Suu. Aanaga aamarutissarmiuuvoq. Tamaani inunngorpoq. Tamaanilu peroriartorluni. Qanoq ilinnut tamanna isumaqarpa? Isumalerujussuuvoq. Aasiit tamaasa ornittarpara. Ilaanni arlaleriarlugu. Ilaannilu unnuisarluni. Timmut pisulluta. Takusassarsiorluta. Aamma aanama pisinnaanerunerani taamani pisoqatigisarnikuugatsigu takutikkusutani takutillugit marrarsuarlu assigiinngitsut. Immikkuullarissorujuuvoq, qaarsoqanngilaq imatut naggoringaarami, sissaa qaamasoq, sioqqat qaamasut isorartorujussuaq. Nuna naggorittoq naasuinnangajak qaqqai soorlu sioqqat ujaranngornikut kusanartorujuk. Narsaallunilu manna paarnarpassualik nuannertorujuusarami. Ippioriaramilu isikkivigittorujuusarluni. Qeqertarsuup sineriaa allanngorarnermut. Isikkoq taannaannaaviunani illualaaraanni aamma allatut isikkulik. Ingerlaqqilaaraanni aamma allatut isikkulik. Tamanna aamma immikkuullarissorujuuvoq illoqarfittaanut sanilliullugu. Piukkunnartaqaaq sineriammiunut kikkunnut tamanut, tamanna Kalaallit Nunaanni piffinnut assigiinngitsunut angalaarnikuugaluarpunga kisianni assinganik takunikuunngilanga manna assoriuk piukkuttarpara kikkunnut tamanut takutikkusunnaqaaq. Aatsaat kikkunnut tamanut takutitassaq kusanarnermut. Skavfjord Randsiattis nuanneq. Peqataajuaannartarpisi? Naamik, ippassaani una nuliara neriorsornikuugakku maanga takornariartissamaarlugu. Isumaga allagartikkaluarakku saappaanngilaginiarparma. Imaallaat maaneeqataavoq. Assorujorujuk nuanneq aatsaat uanga aappassaani tikikkakku. Avaquaannarnikuugakku oqarnikuugama qaqortunik sioqannut ilagissuassinga. Assorujuk nuanninaarparput aamma. Taali. Tunuatunginnguarnilu. Nuanni appisimaartut. Alutornavik. Soorlu mamassasut. Ilimanaq. Nuliama aallartikkaluara arsaarakku. Tarajoqqammi. Aatsaat maaniittunga. Takornariarlunga maannartunga. Qanoq? Ajunngilaq, nuanneqaaq. Alutornaq. Nunamut allamut soorlu pilluni. Sunartaa alutoraa? Qaqqat, pinngortitaq, ujarallu, qernertuunngitsoq. Nuannertorujuuvoq. Soormita takornariarusussimavat? Tusaamasarakku alianaattoq. Aamma uppernarsuara alianaattorsuaq nunarsuaq. Nuannerpoq inuit ulluinnarni naapittaraluarlugit ilaa takussanatalu iluamik nuannerput soorlu tamarmik tikilluaqqusiisut. Qanoq igagutta ornigullutik nerillutik qalapput nerrilluta nuanneq. Aali ilaa maani nunaqartoqarnikoq aamma eqqumiik eqqarsaatigalugu. Suu, assorsuaq eqqumiippoq ilaa inuuniallaqqissimasut sissartaa imaattoqanngitsoq, iluamik tulaffeqanngitsoq, qanoq mallertumik inuuniallaqqissimaqaaq maaniittut siulliit. Nersunarput pikkorissimaqaat. Aamma nunarsuaq alianaatut najorusussimagamikku najorsimavaat. Assorsuaq alianaappoq. Aamma kinguaajusut tikikkusuttaraat ilaa nuanneq. Suu, assut imaattoq. Pikkoripput. Kinguaajusut qanoq. Siuaavi nunaa alakkarlugu aasarsiorfigalugu. Qanoq aamma eqqarsaaterpassuit takkupput maanga niugama. Nalunagillu inuit taakkua ilai maani najugaqarnikuusut. Oqaluttuartarneratigut uppernarsuara alianaattorsuaq nunarsuaq nunagisimagaat. Qanoq ippa nunannguarnilluni? Nuann', alianaak meeraaffiginikuullugu tikilaartarlugu nuannersorujuuvoq. Qamasat aamma qaffakaalaartarsimassavat? Tassa, qaffakaalaartorujussuusarput. Meeraaffigalugu nuannersupilorujussuaq sissap ulorianartoqannginnami. Sujumagaanni? Sujumagaanni aasarissuarmi tassa, sujumagaanni sissami. Suna eqqaamanerpaasarpiuk? Tassa meeraanitsinni eqqaamanerpaasarpara umiaasami qimussimik eqalunniaraangatta soorlu aappaat kuuanut taavalu killussaatut kuussuanut. Umiaasami taamanikkut aquuteqalaqannginnami. Umiatsiaq qimmilerlugu siniusut takisumik pituutserlugu qimmit. Aquttuliinnarlugu umiatsiaq. Tassa. Imarpalaannguaq, imarpalaannguaq tassa kisimi. Alianaattorsuarmik nuannersorujuusarpoq. Pipallakkumagaanni. Ilaana sumorujussuaq pipallakkumagaanni. Qimmit ujakkaarluarlutik ingerlalluartartorujuugamik. Aamma qimmit ilikkarami allakkut ingerlalerpoq tassa immaqa killingatigut. Arpattoqanngikkaluaramilluunniit. Taamaallaat arpattoqartarpoq sissamut iluliannguit tipeqarsimaneq naaffissaqarpallaaraangat. Nuannersorsuaruna. Nunatarsualu pinnerneq. U-63-imi nuunnikuugatta Qeqertarsuarmi. Novembarip 26-ani ullaassakkut Qeqertarsuarmut tikinnikuugatta puiorneq ajorpara tikinnitsinnut allaat. Qassinik ukioqarpa? Taamanikkut qulit sikkaniliisussaallunga. Qassinik angerlaraluarnerpunga ataajakkut tamaaniittut suli. Qassinik tamaani uteraluarnerpunga. Nuanneq aamma maani ilaa ataatsimualaartoq. Ilumut Amorissamut kinguaavisut assorujuk pingaartitarigamikku. Maaniittoqarnialeraangat nuannertartorujuuvoq ataatsimualaaraangamik. Ilaanni inuppassuusarput suli amerlaneqqussarput inuit. Arsaattarlutik pigamik aliikkutaralugu. Qanoq ippa paarnat? Ajunngilaq. Qaarorpat? Qaarulaarpoq. Angisuunukua tikikkikka. Tamussillattaannguaq. Sukkut tamaana. Ima uarigaluttuinnassaaq tamussinerusarpunga. Naveersikkama aatsaannguaq. No, ima. Nuniat nerinajormat. Arnarsiaasarsuarmik naveeramik. Arnarsiakkut. Larsina, illit ila suminngaanneerpit aamma? Saarsuminngaanniit. Kujataaninngaanniit. Qanoq ippa maanilluni? Nuann. Pinngortitaq aamma allaalaartoq. Ilaanni. Nuannersorujorujuuvoq maanngaanniit kittarlu. Ukiumi aamma ila qassit Qeqertarsuarmiipput? Ukiorpassuit immaqa ukiut 26. Tassa maanga ilaallattaasarpusi, aa? Tassa. Tassami uiga amaarutissaq kinguaavisa ilagimmassuk taakkununnga akuuginnarpunga. Illit qanoq maanga attuumassuteqarpit? Tassa maani inunngorpunga. Inunngornikuuvunga taamaalilluni tassa maani Amaarutissarmiut kinguaavi aallarsimaartut naammattoriaraakka peqataaffigerusuttarpakka. Ullumikkut aamma nuannerpoq aamma feriarnera iluatsillugu maaniikkama peqataasinnaallungalu. Qanoq isumaqartigaat maani inunngorsimasut? Tassa kialuunniit pingaartittuaannarunarpaa nunap inunngorfini. Takoqqikkusuttarlugu najulaarusuttarlugulu inuerussimagaluaralluunniit taamatut aamma uanga misigisimavugut pingaartippara maanga peqataanissaq, peqataasarnissaq siunissami naammattoraangakku peqataasinnaagaangama. Tassa aamma nuannisaartitseqataavutit nipilersorluni taanna aamma ilanngukkusuttarpaat. Aa. Suu tassa siullermilli najukkama taanna erinarsornermi nuannarisaqariarama tassa maaniikkaangama taanna atorniarsarisarpara. Aamma tusaamagakkit qanga maani Amaarutissarmiut nipilersornermik nuannarisallit tassa tusarsaajuartarnikuugamik. Ilaalumi aamma raatiukkut tusarsaasarlutik ullormut tikillugu suli. Immaqa kingornussimavat illit. Tassa Amaarutissarmiut passuit kinguaajusut Amaarutissarmiullumi taamatut atuisinnaasut nalunngilakka ilisarisimasakka arlaqarput. Qanoq pissarsisimallutit immaqa angerlassuit? Pissarsigaarpunga kisianni angissusilersinnaanngilara. Kisianni misigissutsit aamma ilaanni saqqummersinnaasarput soorlu erinarsoratta immaqa taamatut misigisimavunga. Kiami illit puiussavatit. Asasaq.